Persoalan ni PT MIK manang Marlan Indah Karya na mambuat batu sian batu harang di Desa Sipultak, Kecamatan Pagaran, Kabupaten Tapanuli Utara, saleleng on disura ndang marijin. Nunga dialusi direktur ni perusahaan i, na mandok perusahaan i nunga marijin sian pamarenta. Di ari na salpu dipangido masyarakat do asa ditutup pamarenta perusahaan i, ala disura ndang marijin jala gabe manegai pansarian ni masyarakat. Lumobi na saleleng on sian dolok i do pangisi ni huta i mambuat batu gabe dalan ni pansarian, alai andorang sian haroro ni PT MIK gabe mago do pansarian ni masyarakat i. Mangalusi sura-sura i, didok direktur ni perusahaan i do naung adong ijin ni nasida sian Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup. Dan kami, PT Marlian Indah Karya, telah memiliki izin dari Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup di Jakarta. Adapun tudingan masyarakat mengklaim bahwasanya kawasan ini adalah milik Opu Mulia Raja, silakan tunjukkan legalitasnya. Silakan membuat pengaduan kepada kehutanan. Silakan membuat pengaduan ke Polda atau ke Kapolri. Kami siap memberikan penjelasan atas keluarnya izin dari Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup. Didok nasida, ditagam do boi marlapatan haroro ni perusahaan i tu masyarakat, marhite pangurupion sian CSR dohot gabe dalan parkarejoan tu parhuta i. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon.